Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн йӕ куысты фӕдыл бӕстонӕй радзырдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Наниты Сослан. Мидхъуыддӕгты министрады практикӕ цӕуынц Уӕрӕсейы профилон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ансамбль «Ирон ӕнтыстджынӕй» йӕхи равдыста дунеон фестивалы. Тагъд ӕххуысы станцӕйы модернизаци, цӕрджытӕн диспансеризаци уадзын, афтӕ ма цардӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хосты ӕргътӕм хъус дарыны тыххӕй дзырд цыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Наниты Сосланы пресс-конференцийы рӕстӕджы. Уӕрӕхдӕрӕй Гобозты Агуындӕйы репортажы. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Наниты Сосланӕн уыд пресс-конференцийы ӕрдзырдта республикӕйы медицинӕйы къабаз раразмӕ кӕныны сӕйраг фӕдыздӕхӕнтыл ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы модернизацийы фӕдыл бавдыста нывӕзт. Ацӕугӕ азы иууыл стырдӕр ӕнтыстытӕй сӕ иу уыд нырыккон медицинон ифтонггӕрзтӕ кӕй самал кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путины фонды фӕрӕзтӕй. Уый фӕрцы фӕуӕрӕхдӕр медицинон лӕггӕдты номхыгъд ӕмӕ медицинон ӕххуысы гъӕд. Выполнено более 2500 флюорографических исследований, более 500 гастроскопических исследований и около 150 исследований колоноскопии. Сегодня мы выполняем ряд исследований, которые ранее нам были недоступны. Например, 4 сотрудника делали 100, 100 исследований, и на это уходил весь рабочий день. На данный момент два сотрудника выполняют те же самые 100 исследований, и у них уходит час времени. Ранее жители республики были вынуждены делать исследования на анализ гормонов, выезжая за пределы республики и тратя свои личные финансовые средства, либо обращаться, либо вынуждены обращаться в частные лаборатории. Полученное оборудование позволяет нам выполнять исследования более 30 различных видов исследований гормональных. Ранее в республике не выполнялись на онкомаркеры, это исследования, позволяющие выявить онкологические заболевания. И наши граждане также были вынуждены покидать пределы республики для того, чтобы выполнить эти исследования. Сӕрмагонд хъусдард ӕздӕхт ӕрцыд хостӕ самал кӕныны фарстмӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад бацӕттӕ кодта цӕрынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хосты ӕргътӕм хъусдарды фӕдыл закъоны проект ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы ацы документтӕм ӕркӕсдзысты хицауады уӕнгтӕ. Действительно были приглашены владельцы частной сети аптек, до них было доведено, доведено, для чего мы это делаем, каким образом были проведены расчеты. Я хочу сказать, что нашей целью, целью законопроекта было учесть нюанс, все нюансы ведения аптечного бизнеса в Республике Южная Осетия для того, чтобы создать приемлемые условия для бизнеса республики. И при этом основной задачей мы все-таки ставили перед собой соблюдение интересов граждан республики в контексте недопущения повышения, завышения цен на жизненно важные лекарственные препараты. Министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг ӕрдзырдта тагъд медицинон ӕххуысы станцӕйы системӕйы модернизацийы фӕдыл. Банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады системӕйы тагъд медицинон ӕххуысы ӕнтыстджын архайд кӕй у сӕйраг. Те условия, в которых они находятся, и то оборудование, на которых оно работает, будет меняться. Будет проводиться кадровая политика в их отношении, будем привлекать молодых специалистов для работы в службе скорой помощи. Главная задача работы скорой медицинской помощи – централизация работы скорой медицинской помощи и с целью своевременного оказания медицинской помощи. То есть связывание всех служб скорой медицинской помощи в единую, с единой диспетчерской службой, и диспетчерская служба уже будет заниматься административной, возьмет на себя административные функции в контексте госпитализации в ту или иную медицинскую организацию и согласования госпитализации в ту медицинскую организацию. Сӕрмагондӕй дзырд цыд профилактикӕйы темӕйыл дӕр. Республикӕйы диспансеризаци системон ӕгъдауӕй уыдзӕн, цӕмӕй низтӕ афоныл рабӕрӕг кӕнынӕн фадат уа, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн фӕкъаддӕр уой цы уӕззау фӕстиуджытӕ сын разыны, уыдон. Есть запрос среди населения о том, чтобы были привлечены специалисты из Российской Федерации к диспансеризации. Поэтому решение о проведении диспансеризации местными силами приостановлена. И сейчас ведется диалог с Российской Федерацией о том, чтобы привлечь именно специалистов из Российской Федерации для проведения диспансеризации вот в том объеме, в котором ожидает от нас население республики. Детальная информация будет доведена до населения в какое-то ближайшее время, как только мы получим, согласуем все нюансы с Российской Федерацией на нашем официальном телеграм-канале. Наниты Сослан ма раразмӕ кодта кадрты фарстытӕ скъуыддзаг кӕнын ӕмӕ дохтырты професси фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттын. Действительно, в системе здравоохранения на данный момент трудится около 200 наших коллег старше 70-летнего возраста. При этом я хочу отметить, что только военно-медицинскую академию окончило около 600 выпускников, из них только 9 человек, только 9 человек, я обращаю на это внимание, трудоустроены в республике. На данный момент нам предстоит большая работа по возвращению и привлечению наших молодых специалистов, а именно организации их как минимум рабочих мест в республике. При этом я хочу отметить наше глубокое уважение и почет ветеранам отрасли здравоохранения, а также лицам пенсионного возраста, которые трудятся в системе здравоохранения, ведь они оказывали медицинскую помощь в самое тяжелое время. Это тот опыт и то наследие, которое обязательно нами будет учтено при дальнейшем принятии решений. В контексте сказанного Министерство здравоохранения подготовило законодательную инициативу. Эта законодательная инициатива будет также вывешена в ближайшее время на нашем официальном телеграм-канале. Министрады архайд фӕэффективондӕр ӕмӕ ӕргомӕй ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы ахсджиаг къахдзӕф уыдзӕн процессты цифровизаци. 2026 азы дыккаг кварталӕй фӕстӕмӕ хостӕ ӕлхӕныны ӕмӕ сӕ нымады процесс уагъд цӕудзӕн иумиагӕй электрон фӕзуатыл. Ацы системӕ фадат ратдзӕн хостӕ кӕдӕм ӕрвыст цӕуынц, рӕстӕгмӕ бӕззынц ӕмӕ ӕфтауцдӕтты фӕсавӕрцтӕ цас сты, уымӕ оперативонӕй хъус дарынӕн, банысан кодта Наниты Сослан. Ацы аз ма байгом уыдзӕн 15 бынаты кӕм уа, ахӕм психиатрион хосгӕнӕндон, банысан кодта Наниты Сослан. В этом году мы планируем открыть психиатрический стационар на 15 коек для оказания данного вида медицинской помощи, для того, чтобы снять проблему населения. Уже есть договоренность со специалистом из Российской Федерации, который готов возглавить наш стационар. Он уроженец Северной Осетии, имеет все необходимое образование, необходимый опыт, квалификацию для того, чтобы возглавить и помочь нам организовать, возглавить вот этот психиатрический стационар. Уымӕй уӕлдай ма министрад кусы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн ӕххуысы фӕдыл мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕныныл. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд медицинон реабилитаци рацӕуынӕн сын баххуыс кӕнын. Наниты Сослан ма радзырдта, зӕгъгӕ, уалдзӕджы республикӕйы кӕй фӕзындзӕн иудадзыгӕй цы афтек кусы, ахӕм. Уыдзӕн дзы хостӕ хӕдзармӕ ныззаказ кӕнынӕн уавӕртӕ. К марту ведется работа по расширению ассортимента лекарственных препаратов, продаваемых в государственной аптеке. В марте также эта государственная аптека будет переведена на круглосуточный режим работы. Также я хочу сказать, что в марте также заработает электронная платформа и возможность граждан покупки лекарственных препаратов и днем, и ночью через интернет. Будет специальное приложение, приложение. В общем, мы делаем приложение, почти доделали. И в марте заработает приложение закупки и доставки лекарственных препаратов из государственной аптеки. Пресс-конференцийы кӕронбӕттӕны ма Наниты Сослан министрады официалон телеграм-каналы руаджы дзуаппытӕ радта ӕмбӕстӕгты фарстытӕн. Ӕргом ныхас та радон хатт равдыста, министрад кӕй архайы цӕрджыты домӕнтӕ хынцын ӕмӕ медицинон ӕххуыс афоныл райсыны ӕмвӕзад уӕлдӕр кӕныныл. Кобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Фидӕны милицийы кусджытӕ, уӕрӕсейаг профилон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ практикӕ цӕуынц республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады. Фӕлтӕрдджын службӕгӕнджытӕ сын амонынц сӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Уый фӕдыл у нӕ радон репортаж. Болататы Александр у дыккӕгӕм скъолайы рауагъдон. Скъолайы дӕр ахуыр кодта хорз. Хистӕр кълӕсты сфӕнд кодта йӕ цард милицийы куыстыл сбӕттын. Ныр ацы аз Александр фӕуд кӕны Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады Краснодары университеты развӕлгъау фӕдагуырды органтӕн специалисттӕ цӕттӕ кӕныны факультет. Диплом бахъахъхъӕныны хӕдразмӕ практикӕ цӕуы йӕ райгуырӕн Цхинвалы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йӕ равзаргӕ профессийыл фӕсмон нӕ кӕны. Фӕсмонджы нищал фӕкодтон, ӕрмӕстдӕр бирӕ хорз чидӕртӕ райстон мӕхицӕн. Ахуыр кӕнын пятый курсы, мӕнӕ ныртӕккӕ сӕ преддипломный практика. Дипломный работа на тему основания производства следственных действий при производстве по уголовным делам. На мӕ руководитель практики амоны, куыд хуыздӕрдӕр ныффыссон дипломный работа, хуыздӕрдӕрӕй сӕмӕй раскрывать кӕнон. Следователи куыст у тынг зын, фӕлӕ в ту же очередь дӕр у тынг интересный куыст. Коллектив дӕр тынг дружный у. После окончания учебы мӕ фӕнды ӕрсӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕмӕ дарддӕр амал кӕнын мӕ куыст. Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ фадат ис, ахуыры рӕстӕджы цы теоретикон зонындзинӕдтӕ райстой, уыдонӕй Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады фӕдагурӕн управленийы ӕмӕ бастдзинады ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы центры практикӕйы рӕстӕджы спайда кӕнынӕн. Данный этап у них это заключительный. В последующем по итогам прохождения данной практики будет проведена уже государственная аттестация, итоговая аттестация, да, соответственно, там и защита диплома, и сдача государственных экзаменов, и, соответственно, в последующем уже они получат дипломы по окончании образовательных учреждений. Практикӕ цӕуынц Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады Воронежы институты, Нижний Новгороды академийы ӕмӕ Краснодары университеты фӕндзӕм курсы студенттӕ. Курсанттӕ практикӕ цӕуынц фӕлтӕрд кусджыты къухдариуӕгады бын, амонынц сын сӕ профессийы сусӕгдзинӕдтӕ. Ребята ответственно подходят к делу, вот, соблюдают дисциплину, распорядок, вот, дисциплина имеется служебную дисциплину, соответственно, назначенные руководители практики, вот, они прислушиваются и, соответственно, выполняют все те поставленные задачи, которые ставят перед ними. Они являются уже офицерами, младшими лейтенантами. По итогам сдачи, успешной сдачи, соответственно, государственных экзаменов и защиты диплома они уже получают лейтенантов милиции. Ӕртыккаг уӕладзыджы практикӕ цӕуынц Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады Воронежы радиотехникон факультеты студенттӕ. Нӕ исӕн къорд сӕ баййӕфта хӕлд компьютер ӕмбырд кӕнгӕйӕ. Собрали блок питания, почистили его. Теперь собираем все обратно. Также меняем термопасту, ставим оперативную память и запускаем все обратно. Студенттӕ ӕрдзырдтой, сӕ фидӕны професси сыл цы тӕлмӕнтӕ ныууагъта, уыдӕттыл. Эрон ӕрсадыстам преддипломный практикӕмӕ, тынг хорз нын сӕ Подземенам шудариддӕр хоюлдар нын цомонынч, рокан-бокан нӕ кӕнынч, то есть выездтӕм ошамбойдамман цӕуынын кӕнынч. Нӕ хистӕр нын тынг ӕххуыс кӕны, алшамӕй дӕр нын тынг хорз у. Поддержка нӕ тынг кӕны, тынг сауыс профессиомӕ зӕрдӕмӕ. Вообще ӕрӕвзӕрстон тынг случайно. Лалико Таевой нӕм ссыдис скъоламӕ, мӕ уый фарсы фӕсыдис ос профессиомӕ зӕрдӕмӕ. Четхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Хореографион ансамбль «Ирон» ссис дунеон фестиваль «Лидеры России» цалдӕр номинацийы хорзӕхты хицау. Жюри стыр аргъ скодта ӕвзонг артистты архайдӕн, бантыст сын Гран-при рамбулын дӕр. Лидер России 2026. Ацы кадджын номӕй хорзӕхджын ӕрцыд Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕйы управленийы цур хореографион ансамбль «Ирон». Мӕскуыйы ансамбль фӕуӕлахиз ӕхсӕнадӕмон фестиваль-конкурс «Лидеры России». Ӕвзонг кафджытӕ сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ жюрийы уӕнгтӕн равдыстой командӕйы ӕнгом куыст ӕмӕ бӕрзонд профессионализм. Рахаттадыстӕм уже Мӕскуыйы зӕронд газмӕ, фӕлӕ ашы фестивалы организатортӕм стӕм дыккаг хатт. Та сӕхи равдыстой тынг хорз, уымӕн уыдысты куыд гыццыл фӕлтӕр, афтӕ стыр фӕлтӕр дӕр. Мӕ уыдысты ас хатт уыдысты тынг бирӕ, фӕнджай иу. Тынг зын нын уыди асӕуын, фӕлӕ бузныг Хуыцауӕн, алчидӕр нын рацыди хорз. Кафгӕ дӕр акодтой тынг хорз, сӕхи дӕр дардтой тынг хорз. Ӕмӕ жюри уӕнгты зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы кафт дӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕстимӕ райстам фыццаг бынӕттӕ ӕртӕ кафтӕй, фӕлӕ симды хуызӕн сӕ зӕрдӕмӕ низ фӕцыди. Кафыди йӕ кӕстӕр фӕлтӕр ӕмӕ йӕ тынг хорз кафыдысты, сӕхи равдыстой тынг хорз, куыд масты, афтӕ солисттӕ дӕр. Мадзал бацӕттӕ кодта хӕрзаудӕн фонд «Мир искусств». Ансамбль «Ирон» ӕрмӕст иу хуыздӕрты нымӕц нӕ уыд, фӕлӕ ма рамбылдта бирӕ хорзӕхтӕ ӕмӕ ссис фестивалы уӕлахиздзау. Горянка тоже очень понравилась членам жюри. Очень красиво говорит танец, и исполнение хорошее, профессиональное. И мальчики в горском танце им очень, но особо понравился симт, массовый симт. Вообще это не первый раз. Коллектив выступил очень хорошо. Несмотря на их юный маленький возраст, они показали профессионализм осетинского танца, что очень сильно понравилось членам жюри. Уымӕй уӕлдай ма конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ адӕмон кафты номинацийы ансамблӕн лӕвӕрд ӕрцыд кадджын ном «Лидер России 2026». Лидер России 2026. Номинации «Народный танец» становится ансамбль «Ирон». Къӕбулты Виктория ма банысан кодта, зӕгъгӕ, фестивалы организатор йӕхӕдӕг сӕрмагондӕй арфӕ ракодта коллективӕн, ахӕм ӕнтыст сӕ къухы кӕй бафтыд, уый тыххӕй. Ӕмӕ банысан кодта, традицитӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл хъахъхъӕд кӕй цӕуынц, уый. Кубоктӕ ӕмӕ дипломтӕй дарддӕр ма ансамбль райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхт ӕндӕр зынаргъ лӕвӕрттимӕ дӕр. 30 000 сомы сертификатимӕ Турчы фестивалы хайад райсыны тыххӕй ӕмӕ 2000 сомы сертификатимӕ дарддӕр дӕр ӕндӕр конкурсты хайад райсыны нысанӕн. Да, вот главный приз у них был вот этот приз, лидер России и сертификат на поездку в Турцию, в Стамбул. Туда, эта поездка у них в октябре. Мы хотим туда повести младшую группу ансамбля, ну а старшую хотим в апреле повести тоже в Стамбул. Ахӕм фестивалтӕ ӕмӕ конкурстӕ сывӕллӕттӕн фадат дӕттынц стыр сценӕйыл сарӕхстдзинад равдисынӕн ӕмӕ ӕндӕр хореографион ансамбльты коллективтимӕ базонгӕйӕн. Мах нӕхи цӕттӕ кодтам тынг хорз. Ахуыргӕнджытӕ дӕр нын поддержка уыдысты, стыр поддержка. Мах ӕнхъӕлыдыстӕм, что рамбулдзыстӕм, фӕлӕ стӕй нын ницы радтой мӕ афтӕ ӕнхъӕлдтам, что ницы рамбулдзыстӕм. Мӕ стӕй фӕстагмӕ куы базыдтам, что гран-при рамбылдтам, первый местотӕ мӕ сертификаттӕ Турциямӕ, уӕд уже, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгондимӕ тынг хъӕлдзӕгӕй баззадыстӕм уыцы фестивалы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы фестиваль уыди, мӕнӕ кӕс фестивальты уыдыстӕм, се ппӕтӕй хуыздӕр фестиваль ацы фестиваль уыди. Фестивалы хайадисджытӕ канд сӕ курдиат нӕ равдыстой, фӕлӕ ма федтой Мӕскуыйы цымыдисон бынӕттӕ. Фестивалӕн ахуыргӕнджытӕ кодтой Красный площадьмӕ. Уым нӕ зӕрдӕмӕ махӕн тынг фӕцыд, нывтӕджы систам. Мӕстӕй та базыдыстӕм катокмӕ, уым дӕр нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Бирӕджы фӕкатац кодта, тынг ӕхсызгон эмоцитӕ райстам. Дыккаг бон та ыздыстӕм Устравинчтимӕ, уым дӕр нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, бирӕ аттракционтыл фӕкатац кодтам, хъӕлдзӕг эмоцитӕ райстам. Мӕ ӕртыккаг бон дӕр кафыдыстӕм, уӕд уый фӕстӕ мах рӕстӕг тынг хъӕлдзӕг арвыстам, уым дӕр бирӕ нацитимӕ базонгӕ стӕм, нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Ансамбль Ирон-ы коллективӕн ацы хъуыддаг ӕрмӕст уӕлахиз нӕу, фӕлӕ ма ирон культурӕ бахъахъхъӕнынмӕ стыр хайбавӕрд дӕр. Социты Фатима, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Хуссарирыстойнаг армрестлертӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты. Майдантӕ чи рамбылдта, уыдон ныр сӕхи цӕттӕ кӕндзысты Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Республикӕйы армрестлертӕ ӕнтыстджынӕй сӕхи равдыстой Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты. Спортсментӕ ӕрыздӕхтысты хорзӕхтимӕ. Турнир ӕрӕмбырд кодта регионы тыхджындӕр спортсменты ӕмӕ алы архайӕгӕн дӕр сбӕлвырд кодта йӕ тых, фӕразондзинад ӕмӕ удыгъӕды фӕлварӕнтӕ. Ерысты сӕйрагдӕр хайадисджытӕй сӕ иу уыд Тадтаты Виктория. Карз тохы йын бантыст дыккаг бынат бацахсын. Ӕз уыдтӕн Эскафуйы ӕмӕ бацахстон дыккаг бынат. Цӕмӕй ӕз Эскафумӕ бахаудаин, уый тыххӕн хъуамӕ рамбылдтӕн республикӕ. Иу асӕттӕ кодтон мӕхи. Мӕ афтӕ тыхстӕн зынӕуи цъус. Мӕ весы та уыдыстӕм цыппарӕй мемӕ. Йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй ныридӕгӕн армрестлертӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц мартъимӕ радон ерыстӕм. Уырысмӕ куы фӕнды фыццаг бацахсынмӕ мӕхи уый тыххӕн тынг сӕттӕ кӕнын, тынг дзӕбӕх. Спортсменты хсӕн ныфсджынӕй архайдта 15-аздзыд Гӕбӕраты Дмитрий. 4 азы размӕ спортивон скъоламӕ куы бацыд, уӕд ӕнхъӕл дӕр нӕ уыд, ахӕм бӕрзонд ӕнтыстытӕ йӕ къухы кӕй бафтдзӕн, уымӕй. Дмитрий ма банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕрмагонд режимимӕ бирӕ тренировкӕты фӕрцы йӕ къухы кӕй бафтыд уӕлахиз. Финал хӕцыдтӕн Корончаевицимӕ, тыхджын уыди, Фӕлӕ Хуыцауы фарсы фыццаг бынат бацахстон. Се скаф уыди отбор первенство Россиимӕ ӕмӕ ноджы хуыздӕр мӕхи басӕттӕ кӕнджӕн, мӕм дӕр фыццаг бынат бацахсдзӕн Хуыцауы фарсы. Се ерысты сын хайад уым алы хатт дӕр фыццаг бынат бацахсын. Ӕрыгон армрестлертӕ тренировкӕ кӕнынц къуыри 5 хатты, ӕмӕ алы тренировкӕ дӕр ахӕссы 2 сахаты онг. Дмитрий ӕмӕ Виктория банысан кодтой сӕ тренер Джиоты Валерийы ӕххуыс. Стыр бузныджы ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын мӕ тренерӕн Джиоты Валерийӕн. Кӕй мӕм касти, кӕй мӕ сӕттӕ кодта, алы хатт дӕр мемӕ кӕй уыди. Мӕ тренер Джиоев Валерий хорз поддержкӕм раттын байда нӕ дӕр тынг. Настрой мӕ кӕнын байда, журы мын байда амоны мын, куыд хъӕуы саразын уый. Ацы майдантӕ сты бирӕ сахатты тренировкӕтӕ ӕмӕ удыгъӕды фидардзинады фӕстиуӕг. Уыдон бӕлвырд кӕнынц республикӕйы армрестлингы райрӕзты бӕрзонд ӕмвӕзад. Алина Эльфимова, Туаты Давид, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕ уыдзӕн ивгӕсӕст. Знауыры районы бонӕй уыдзӕн 1 градус, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал, рауардзӕн мидхӕццӕ къӕвда. Дзауы районы бонӕй 0, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал, уардзӕн мидхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 4, уардзӕн мит. Ленингоры районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Изӕры уардзӕн мидхӕццӕ къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 1 градус, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.